Oke, selamat sore dari Kampung Keren. Selamat sore menjelang malam dari Karre Penanian, Toraja Utara, guys. Suasana sore sangat indah. Kita lihat pemandangan dari atas, masih kabut ini, mendung. Semoga tidak hujan. Aku mira ke pawang hujan. Palolo pi dolo, guys. La ma'ibadah kan. Kita memasuki rangkaian ibadah pranikah Rian dan Gaby yang akan dilaksanakan di Tongkonan To Kaluku, Karre Penanian, Toraja Utara, guys. Weh, mendung. Semoga tidak hujan ini, guys. Sangat mendung, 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 mendung. Kita diselimuti kabut. Saat ini sudah sementara, oh, sudah kita memasuki ibadah ini, guys. Sudah waktunya kita ibadah. Yo, buhana kukua salama' makaroen, salama' tontong la diatan passakkena Puang lan te inan kaparannuan. Anta ma'din umpogau'i te ada'na basse situka' alukna rampanan kapa', pirang allomo belanna passakkena Puang, lan te tongkonan, lan te inan kaparannuan, belanna passakkena Puang, tontong payan lan kalingkanna katuoanta sisola mintu' keluarga, kombongan sia tondok, sae lako te makaroen totemo. Na lan te attu totemo, la mentamaki ibadah pra perkawinan anak atau saudara atau cucu buda kumimpampoi Rien dengan Gaby lan te tongkonan To Kaluku la diparandanganni tu jona ibadah pra perkawinan. Acara pra perkawinan anak atau saudara Rien Yakob bersama dengan Gaby tanggal 2 Juli tahun 2026. Pertama pembukaan, yang kedua ibadah syukur atau ibadah pra perkawinan, yang ketiga penyampaian surat izin, yang berikut penutup atau jamuan kasih. Kusanga iamoto tu acara la dipogau' lan te makaroen totemo, denopa napassakkeki Puang. Apa la mentamaki ibadah syukur, kukuami torro mekatabe'na lako to parengnge' lan te tondok dipotobalo'. Petoi ada' to sumomba bunga lalan lan te tondok dipotobalo' la tumba'na dio mai ba'tu pira-pira ba'bana lembang. Tabe' lako to sitoe token tokon pebosena te pangaleon. To ungkomba-kombai te kambang buda lan te tondok dipotobalo', iamotu Kepala Lembang Karre Penanian sisola mintu' jajarannya. Lalan te Lembang Karre Penanian la timba'na dio mai ba'tu pira-pira ba'bana lembang. La tumba'na jo mai padang di Limbong, sia tumba'na jo mai Lembang Kadere Limbong, sia tumba'na jo mai Batu Pira-pira Lembang. Tabe' rokko timbang tingayona te mai to sitarana untara makaraeng, to dipotete kalambanan lote kuli'na padang, iamo te mai Tuang Pandita, Penatua Diaken, lalan te kombongan Karre, la timba'na jo mai Batu Pira-pira, kombongan Salo'na Puang Tumampa rara'ta. Tabe' rokko timbang tingayona te mai Badan Permusyawaratan Lembang, ketua dan anggota, lan te Lembang Karre Penangian, Lembang Karre Limbong, la timba'na jo mai Batu Pira-pira pentutuanna koli-koli rara'. Tabe' rokko timbang tingayona Ibu Dewan, lan te Toraja Utara tu tontong nani harapanna Kambang Buda. Makalima'na kupatabe' rokko kupombe'na, kupoindo'na tu pantambu'tu lan mai Batu Pira-pira Pasaran Tengko, tu tu'tun tama te inan kaparannuan lan te makaroen totemo. Tabe' rokko kita mintu' to tu'tun marampa tama te inan kaparannuan, unnola lan beda manampi, mimangin tu'tun kami sukamutu tama te inan kaparannuan, para-paraki parannu, belanna inde anakta Rien sola Gebi, tu la umpasakka penanna tu la mentama tananan dapo' ba'ru. Denno upa' na te mai rencana tontong passakkena Puang ditaya lan kalingkanna katuoanta. Kusanga iamo te tu sa'bu kada pembukaan tu kusorong kaboro' rokko timbang tingayoi massola nasang. Tama mupu' mani te pekatabe'ku, kukuami tae' komi kupasada rinding kupaleko'na mata kali, na amben nasangki' te pesimanku sia pekatabe'ku rokko timbang tingayoi massola nasang. Kusanga iamo to tu pembukaan, la mentamaki' ibadah syukur, tu la nasoyan Majelis Jemaat Karre. Kesempatan disilakan dengan penuh kasih. Selamat sore buat kita semua. Kita bersyukur karena kasih dan kemurahan Tuhan, sehingga sore hari ini kita boleh hadir bersama untuk mengikuti ibadah pra perkawinan. Shalom. Shalom. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, hari ini kita bersyukur beribadah bersama dalam rangka persiapan pemberkatan perkawinan saudara kekasih Rien Yakob dan saudari Gebi Pastika Rombe Bunga. Di tengah semua rencana dan harapan yang sedang dijalani, kita berhenti sejenak, mengakui bahwa kebaikan Tuhanlah yang membawa kedua pribadi ini sampai di titik ini. Segala yang telah dilalui hingga hari ini semata karena kebaikan Tuhan yang senantiasa menyertai. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudara, mari dengan penuh ungkapan syukur kita menyatakan hati dalam pujian, Bapa, Engkau Sungguh Baik. Ibadah pra perkawinan saat ini berlangsung dalam nama Bapa, Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Salam bagi kamu sekalian, kasih karunia Tuhan Yesus Kristus besertamu. Diberikan kepada keluarga untuk mengungkapkan ungkapan sukacita dari keluarga dan juga bahan untuk doa syafaat. Disilakan. Iyo, kurre sumanga' tu kesempatan dipabengan lako kami la umparampo ungkapan sukacita dari keluarga dan kurre sumanga' jomai mintu' to ma'rapu, khususnya ungkapan kurre sumanga' jomai te anakki, ampota siulu'ta tu Rian Yakob. Kupopatarru' kukua salama' makaroen, salama' naria passakkena Puang, salama' rampo sirenden petawa mammi', sibulatekan sanda marasa. Iate anakki paralluki ma'kurre sumanga' te makaroen totemo tu nasampaikan MC Nina kumua la mentama pranikah. Indeko anak matiroko te keluarga. Bendako saba' kunamoi raka te wattu totemo tae'pa tu nasibawa calonna, kusangapa calon saba' mane la mentamaki pranikah, dan rencana tanggal 6 bulan 6 tahun 2026 baru pemberkatan nikah jong mangkutana. Kusanga allo mellong te napilih te anakta la mentama rangkanan kapa'. Jadi, mangkamo dipokada Nina, la jomai omku Ne' Arya, dan juga jomai tomatuanna, tu rencana rokko, sama leso mato tae' kulantori, sitarru'na la kukua den lan tangnga-tangngata totemo, tabe' mita nala parampo MC Nina, kua tabe' lako tinayo mala'bi'na, ketua adat, Ketua Adat Toraja Utara, biasa disa'bu Kaboro', Nenek Nina, ke tae' kusala. Iyo, tong to, tomatua. Nenek Nina Pasolang. Nah, jadi, iate la ditandai sola nasang saba' biasa sitammu ro Tallung Lipu, saba' keluargana Mama Doni. Nah, ke tae' kusala napotanta Mama Doni. Nah, jadi, kurre sumanga' tu karampoammi mbuking dalam doa te anakki, Rian. Nah, jadi, kusanga iyamoto, Rian, rokoko. Jadi, kutolepa, kukua tae' kulang pamalambe tu kurre sumanga', mangkamo napokada MC Nina, sisola mato, tapi kusingkat bangmo kumua tabe' lako kita sola nasang, tu ma'joren lan ibadah pranikah, tae'ki kupasala rinding, pole kona mangnga banua, mintu'na komi kupetabe' silele kupessimanni. Nah, jadi tontong duka bangki, la ma'kurre sumanga' ma'pole poraya, saba' tontong bangpiki, na ben kamatotoran sia kamalaga-lagaran, anta ma'din rampo sisola te anakki Rian, na tama te acara totemo pranikah. Dan tontong bang disyukuri, saba' iate mai katuoanta den duka ia attu tala male pa susi te mai, apa ko tang geattamo, fisikmo. Jadi tontong bangki ma'kurre sumanga', na benpiki kamalaga-lagaran, tu masorong tama lino, tama'din bisa rampo dalam rangka ma'kurre sumanga', te waktu, na napabenganpi to masarung tama lino lako kita sola nasang. Utamanya raka te cuaca, sebab sebelum-sebelumnya biasa na makaremmo uran. Jadi biasaki terhalang. Tapi totemo dari sama mai, saya totemo, ku bisa sia rinti-rinti, tonto likur sumanga'. Jadi seterusna la kukua, kurre sumanga' lako kita sola nasang, torro lan ambe', torro lan indo', tania lako tu peto ada', tania tu parengnge', sia to sumamba' buno lalan, la indena tondok Karre, atau jomai tondok Limbong, atau bu'tu Wira, bu'tu jomai Babana Lembang. Kurre sumanga' duka lako te mai to ma'parenta, tu naatur te waktu nasibellakan, na ma'din dipogau' te rencana pranikah allo iate. Ma'kurre sumanga' dukakan lakomo te mai torro lan indo', torro lan ambe', tu ma'din rampo parannu paiman, ya, untuk sisola parannu te anakki. Saba' iate perjalanan anakki, ko umbai anak ma'pentallun. Na masasai dukamo undaga tu la sikalamma'na batang kalena. Apa pempira-piramo. Apa ko susimo to disenga, ko biasa tau, ya, jodoh di tangan Tuhan, tapi tae' duka sepenuhnya, biasa duka melalui usaha. Jadi parallu dikurre sumanga' saba' nakanassaimo. Na dipogau'mo te kurre sumanga' te makaroen lan pranikah. Dan lupa, na ke tanggal 6, ko la diberkati mendo to, sah mendo to. Jadi, iamoto tu kami keluarga besar parannu, ya, bergembira masannang, saba' ko sitammu ya tulang rusuknya yang telah hilang. Iamoto. Jadi, ko iate anakki, ko mitiromo longa, na malonga. Jadi, heran duka kite bisa apa-apa, oh, biasa gagal. Tapi, ko sitammu duka ia assa'na duka kusanga. Jadi, oh, na masannang to keluarga saba', oh, na sitammu ia, ya, ko susi mai to, ko mia mai jona to. Nah, jadi, iamoto kikurre sumanga'. Jadi, ma'kurre sumanga' dukakan lako torro lan indo' tu PKK lalu dapo'. Saba' ko mai sikorokan mota, mota kena tae' na kerja keras lalu kutiro sama bongi, dari sore, malam, subuh, sampai di ngantuk-ngantuk kutiro kalau biasa dua aku lirik-lirik lalu dapo', ana manassa kerja keras te mai tomatuanta bene, na ma'din bisa te mai kande tu na sipatu batang kaleta. Nah, jadi kurre sumanga'. Ya, mintu'na to, usaha tae' na la masalah, tu mintu'na usahana te mai ibu-ibu PKK lalu boko. Seterusna kurre sumanga' duka lako te mai to panguranta, susi duka tu nina allo, la malassu raka sipenjona apu'na, ungkarang duka te mai tawa nada nina. Na ma'din duka torro manamang, den upa' ta sipatanan sia, anna menjadi katomba' lako mintu' batang kaleta. Duka-duka kurre sumanga' lako, maaf, undi mote lako pelayan, Bapak Pendeta, majelis, dan lainnya dalam pelayanan, mulai dari kemarin dan sampai hari ini, dan khususnya nanti masih lanjut dalam pemberkatan kita. Untuk semangat, untuk pemberkatan ya, dan untuk kita ini dua mata, pemerintah, Sampai ya untuk parampu, lima te mai sanga saudara Takamudo. Jadi bukan tu tomatuamu bukan pia-pia. Biasa duka ke aku, biasa napancing-pancing, mau taruh lalan, biasa duka na malassu sih. Tapi dipakilala to mati parmen, ini aku perwakilan keluarga, saba' biasa malassu-lassu ki, tae' takendalikan ini, saba' berisiko itu ini keluarga kendaraan. Tae' kita tabrak atau bisa itu kita tabrak ke, biasa melayu ini apa, jadi untuk dipakilala balik apa kita sama-sama, tae' ia pada tu ia Maria sama Tangki. Itu pun belum jaminan 100%. Saba' ianna untama rokko pempiran-piran tu kejadian di Unggalan kurangi. Nah, jadi tolong, dan di na den tu masalah kemarin. Jadi sebagai lalan itu, pemilu ke situ tu melo di rokko, Herman Sianturi, salam Kambai, salam dari Toraja. Dan kita si duluan len apa mai, si lasungki. Nah, jadi, sama rampo parannuki rokko, nah, susi duka sulena to. Nah, rampoki salama rokko, suleki rampo salama. Sampai yang tu kuparampo lako, kalau ada sola nasang, jadi aku ke suleki, jadi mendampinna, untuk sembahyang, rombong ke Puang yang tutup lalan, minta rampo salama lako to tongkonanta, jadi buka tu mai tongkonan di tongkonan, dan di Kampung Karre, dan tentu juga salama. Sang iamoto, bersumanga' Puang passakkeki. Kembalikan ke MC. Itulah ungkapan sukacita keluarga. Mazmur 105 ayat 1 hingga ayatnya yang kelima kita baca secara berbalasan. Bernyanyilah bagi-Nya, bermazmurlah bagi-Nya. Bermegahlah di dalam nama-Nya yang kudus. Carilah Tuhan dan kekuatan-Nya. Ingatlah perbuatan-perbuatan ajaib yang dilakukan-Nya. Kidung pujian semua baik. Kita akan membaca, mendengar, dan merenungkan firman Tuhan. Mari kita berdoa. Sungguh luar biasa karya-Mu dalam kehidupan kami, ciptaan-Mu yang paling mulia. Namun sering kami tidak mengucap syukur dan menikmati hidup ini berdasarkan kehendak Tuhan. Tapi puji syukur Tuhan boleh mengumpulkan kami di Tongkonan To' Kaluku. Dari berbagai tempat, hamba-Mu tak sebut satu per satu. Tiba dengan selamat, bertemu dengan rumpun keluarga. Terlebih khusus bersukacita bersama dengan Rian dan orang tua dan saudara. Di tengah sukacita ini kami mau membaca, mendengar, merenungkan firman Tuhan. Namun sebelum kami membuka, membaca, dan mendengarkannya, Tuhan, kami mohon ampun, sebab dalam kehidupan kami yang lalu sering kami mengandalkan pikiran kami, kehendak kami, dan perasaan kami, tidak mengandalkan Tuhan, sehingga kami berdosa. Ampuni kami di dalam Yesus Kristus, dan Roh-Mu yang Kudus memampukan kami untuk membaca, mendengar, memahami, bahkan memperlakukan firman-Mu ini. Berfirmanlah melalui hamba-Mu ini, karena kami telah siap mendengarkannya. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa dan mengucap syukur kepada Bapa di sorga. Amin. Kitab 1 Samuel, pasalnya yang ke-16, ayat 1 sampai 13. 1 Samuel pasal 16, ayat 1 sampai 13. 1 Samuel pasal 16 ayat 1 sampai 13. Judul yang diberikan oleh Lembaga Alkitab Indonesia adalah Daud Diurapi Menjadi Raja. Firman Tuhan berbunyi demikian. Berfirmanlah Tuhan kepada Samuel, "Berapa lama lagi engkau berdukacita karena Saul? Bukankah ia telah Kutolak sebagai raja atas Israel? Isilah tabung tandukmu dengan minyak dan pergilah. Aku mengutus engkau kepada Isai, orang Betlehem itu, sebab di antara anak-anaknya telah Kupilih seorang raja bagi-Ku." Tetapi Samuel berkata, "Bagaimana mungkin aku pergi? Jika Saul mendengarnya, aku akan dibunuh. Ia akan membunuh aku." Firman Tuhan, "Bawalah seekor lembu muda dan katakan, 'Aku datang untuk mempersembahkan korban kepada Tuhan.' Kemudian undanglah Isai ke upacara pengorbanan itu. Lalu Aku akan memberitahukan kepadamu apa yang harus kau perbuat. Urapilah bagi-Ku orang yang akan Kusebut kepadamu." Samuel berbuat seperti yang difirmankan Tuhan, dan tibalah ia di kota Betlehem. Para tua-tua di kota itu datang mendapatkannya dengan gemetar dan berkata, "Adakah kedatanganmu ini membawa selamat?" Jawabnya, "Ya, benar. Aku datang untuk mempersembahkan korban kepada Tuhan. Kuduskanlah dirimu dan datanglah dengan daku ke upacara pengorbanan ini." Kemudian ia menguduskan Isai dan anak-anaknya yang laki-laki dan mengundang mereka ke upacara pengorbanan itu. Ketika mereka itu masuk dan Samuel melihat Eliab, lalu pikirnya, "Sungguh di hadapan Tuhan sekarang berdiri yang diurapi-Nya." Tetapi berfirmanlah Tuhan kepada Samuel, "Jangan pandang parasnya atau perawakannya yang tinggi, sebab Aku telah menolaknya. Bukan yang dilihat manusia yang dilihat Allah. Manusia melihat apa yang di depan mata, tetapi Tuhan melihat hati." Lalu Isai memanggil Abinadab dan menyuruhnya lewat di depan Samuel. Tetapi Samuel berkata, "Orang ini pun tidak dipilih Tuhan." Kemudian Isai menyuruh Syama lewat. Tetapi Samuel berkata, "Orang ini pun tidak dipilih Tuhan." Demikianlah Isai menyuruh ketujuh anaknya lewat di depan Samuel. Tetapi Samuel berkata kepada Isai, "Semuanya tidak dipilih Tuhan." Lalu Samuel berkata kepada Isai, "Inikah anakmu semuanya?" Jawabnya, "Masih tinggal satu yang bungsu, tetapi sedang menggembalakan kambing domba." Kata Samuel kepada Isai, "Suruhlah memanggil dia, sebab kita tidak akan duduk makan sebelum ia datang kemari." Kemudian disuruhnyalah menjemput dia. Ia kemerah-merahan, matanya indah, dan parasnya elok. Lalu Tuhan berfirman, "Bangkitlah, urapilah dia, sebab inilah dia." Samuel mengambil tabung tanduk yang berisi minyak itu dan mengurapi Daud di tengah-tengah saudara-saudaranya. Sejak hari itu dan seterusnya berkuasalah Roh Tuhan atas Daud. Lalu berangkatlah Samuel menuju Rama. Amin. Firman Tuhan. Ayat 7. Karena berkat kita teh. Berkat kita kurang. Ayat 7. Tetapi berfirmanlah Tuhan kepada Samuel, "Janganlah pandang parasnya atau perawakan yang tinggi, sebab Aku telah menolaknya. Bukan yang dilihat manusia yang dilihat Allah. Manusia melihat apa yang di depan mata, tetapi Tuhan melihat hati." Manusia melihat apa yang di depan mata, tetapi Tuhan melihat hati. Yang pemekutana totemo kumua apa mintu mitiro, pasti miko buda. Tapi kita berfokus kepada hujan totemo. Ya, nakua keluarga nia, nakua kurre sumanga' ta sia, tapi nakua tu Puang, buda tomo lu lako lu jomai ke kadanna Puang Matua dipokada, jadi pasusi to lagi namale. Apakah kita dengar atau tidak? Tergantung dari kita. Memang aku teren, kenapa persiapan perkawinan tu di timoina pemilihan Daud tu dibasa? Pasama persiapan.